martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami ma hatam na badiyay. Asi maroham dihami, toddim toddi parbadiyay ma na mangarajay ate-ate doho pikiran nami be. Asa takas sutangihok kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiyay. Amen. Horas madihita sude, huria nahinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita ditikion, ima na tarsurat di buku panurirang Jesaya bidu 44, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat 8. Jesaya 44 ayat sada sahatu ayat 8, tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Alai anggonuaing tangi homma ale Jakob na posokki, dohoto ale Israel naung hupiliti. Songonodo hata ni Jahoba na manoppa jala na jumadi hokko, na mangurupi hosian hatutubum. Unak komabiar ale Jakob na posokki, dohoto ale bangso na tigor naung hupiliti. Ay usehonok kuma aik tujol mana mauas, dohot akasunge tu na mahiyang. Usehonok kuma tutu todiku tu pinopar munuaing, jala pasu-pasuku tu pinopar musogot. Asa martubur nasida di holak-kolang ni duhut-duhut, songon arung di topi ni akasunge. Sada on maddok, Jahoba na punaau, jala sadaan mapangguarhon guar ni si Jakob, jala na asing muse manurat dohot tanganna, Jahoba do na punaau, huhut mangasahon guar ni Israel. Songonod do hata ni Jahoba, raja ni Israel dohot si palua ibana, Jahoba Sebaot. Au do parjolo jala au do parpudi, jala dang adong debata dukon niau. Jala tung ise matudo sonau majou, di paboa mai, jala di pajojor diau, ola nina hu patidang bangso na saliling-liling nai, dohot akan masa sogot di pabuah yamma. Unak kamu tahuton, jala unang manodit-nodit, danung ngasian nahinan au patu begehot tuho jala hupaboa, alai hamudo akasitidangiku, dang adong debata dukon ni au, jala dang adong haporusan na asing, dang adong anggo na huboto. Ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata, say didok na toras do tu iyanakon na natakang. Niapus ma ate-ate. Nang pesay tumatangis na toras na dibahin parangin iyanakon na, dakya didok, dang anakku beho. Gariada didok, niapus ma ate-ate. Tung songod dia pehatakangon ni sada anak, dang pulut rohani na torasna pasobuhoni di bagasak kaporsuhon. Say mula hula do rohani na toras tu iyanakon na, nang pe say takang. Tudos tusi do diturpukon,
debata maradopon bangsona Israel. Dang tarpaidai dasa haporsuhon naniay ni bangsoi di habuang Babel. Alani ima disakapi debata laho mangurupi baluahon bangsoi sian habuangani. Ala asini rohani debata di bangsoi dia apuli jala di papos debata rohani bangso naung marsikor di habuangan Babeli. Nang pesai martakang bangsoi dangolo paubahor rohana disakapi debatado laho mangurupi nasida. Dang dipasobu bangsona marsikor dipikiri jala disakapi debatado paluahon nasida sian habuangani. Disungguli rohani bangsoi naso ala pabahenan ni bangsoi ubahid diurupi Jahoba nasida. Tung ala asi dohot tolong ni rohani Jahoba do di nasida ubahid diurupi. Dipaingok nasida tung so adong do si pangasahonon nasida laho paluahod dirina sian habuangani. Holan marhite na manangihod Jahoba do boy nasida malua sian Babel. Dangadong manangahape si pangasahon nasida asa asian manang asa urupan ni debata nasida. Tung sa guru di debatado haluaw nasida. Hobartusima amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta na pinasaha ni turpuk jami taon. Alani adong ma pinomat toluhal nagabe parsiajaran na arga dihita si putih hatta sian turpuk jamita ditikion. Jahoba do mangurupi dihita. Jahoba do pangurupi dihita na perjolo posma rohatta di ibana. Au Jahoba pangurupim na juma di hokko. Ima didok di ayat 2 di biddu 40 Nama dok songono dohata ni Jahoba na tumoppa jala na jumadihon dohot na mangurupiho sian hatutubum. Diodol homamuse di ayat 6. Songono dohata ni Jahoba raja ni Israel dohot si pelua ibana Jahoba Sebaut. Au do parjolo jala au do parpudi jala dang adong debata dukon ni au. Didok Jahoba songoni laho patuduho kuasona naso adong na mangatasi dohot mangalobi ibana. Marhitei disungguli rohana sida asa unang ganggu jala unang mabiyar. Didok Jahoba songoni ala mamuka sian pangarajayon ni si Ahab di harajau Juda lam daudo rohani bangso Israel siat Jahoba. Ala diarahon si Isabel pardihutan ni si Ahab bangso Israel marsobba tu debata Melkart. Ima dewa ni halak punisiwa. Ala parsaoran ni halak Israel tu harajaon punisia hutani si Isabel lam denggad do parngoluan ni Israel. Alai nang pelam denggan parsaoran di bangso Juda lam roado parange nasida. Dang leleng didai nasida kemakmurani. Ai Roma ancamat tu nasida sian harajaon Asur. Ima harajaon si sia-sia gogo superpower di negara Timur Tengah ujui. Marusaha do Asur mangarajai sadok harajaon na di humaliang Israel.
Huria na hinaholongan ni Tuhata, mangihuton pikiran ni bangsoi, ikon harajaon na gumogo siya Babel do, nabuhi paluahon na sida siya tangan ni halak Babel. Ido ubahin lao na sida mangido pangurupion ni Raja Misir, laho mangalo pikiran ni maubahid didok. Au do Jahoba pangurupim, au do parjolo, jala au do parpudi, dang adong debata dukon ni au. Marhite padohani takas di odolhon Jahoba huasona, asa unang ganggu bangsoi di ibana. Didok au do parjolo jala parpudi, mangodolhon na hot do baga-baga ni Jahoba. Jahoba do bona dohot hapatean ni ngolu ni jolma. Ibana do nama no tuhot permulaan dohot hapatean ni huaso ni portibion. Molo Jahoba nama muhai jala nama ngaloas bangsoi tabanon ni Babel, laus ibana do nama ngujungi si taonon ni bangsonai. Da ngadong debata na songon ibana. Ibana do na manoppa portibion. Laos ibana do mabahen ujung ni portibion. Alani i jauh-jauh tu pos ni roha do lapatan ni padohan na di ayat onomi. Ganggu ni roha ni bangsoi maradopot Jahoba do na mabahen na sida marsikor. Outpost rohani bangsoi di parmahanion ni Jahoba sonang do nasida. Huria na hinaholongan ni Tuhata ditiki hagoran hatutungan sada hotel bertingkat 25 mamitorodo mobil pemadam pembakaran mangitopi api. Dohot mobil bertangga parwar hojol masian gedung bertingkati. Di jendela ni sada ruangan di lantai 24, jongjong masa da ina paimahon pangurupion. Di pajonok matangga na tibui laho parwarhon inatai. Nunga jonok inatai tu tanggai. Alai ditiki mangalakka tu tanggai, dibereng ibana tu toru, macai dau sian inganan nai. Huhut dibereng tu siamun nang habirang na dihaliangi api ibana. Mamerengi mabiar ma ibana. Dangolo masuk tu tangga penolongi. Mabiar ibana ala dibereng tu toru dohot tu api na makaliangi ibana. Marulakulak ibana dielek asa masuk tu tanggai. Dangolo au, mabiar au ninna. Ala soolo inatai diurupi, dipaerek matanggai tu jendela na asing, laho mangurupi na paimaimahon pangurupion. Dung diparuar sude pangisi ni hoteli, diingot regu penolongi ma ina na di lantai 24. Dipatong mamuse tu si tangga penolongi HP nunga mate mosok inatai. Mate ibana aladang porsea tuna peluahon ibana. Tudos tusido amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata hala Kristen na ganggu di Jesus. Ro Jesus madok, Roma hamu tuau hamu akan naluja jala na sorat asa hupasonak kamu. HP dang olo hita rotu ibana ala ganggu. Atong porsea mahita ala asalas rohata. Alani i pos marohata di Jahoba unang ganggu. Ta uloi ma paretana. Huria na hinaholongan ni Tuhata na pedua homa jalo ota do pangurupion siat debata unang mabiar hita.
pakorhon ni hagangguan ni rohani bangsoi di huaso ni Jahoba mabiar jala tahutan nasida. Alani ido didok tu nasida. Unak kamu tahuton jala unang manodit nodit. Laho paposor rohani Jahoba, laho paposor rohana sida di Jahoba didok di ayat itu. Tung isema tudoson au majou di papos Jahoba rohani bangsoi marhite na manungguli parningotan nasida di akka halongangan na binahenna. Sian na jolo di patuduhod Jahoba do padonganion na di bangsoi. Mamukka sian misir nunga di patuduhod Jahoba holong dohot pangurupion na dinasida. Nang pesay takang rohana sida maradupod Jahoba, dang masohot rohani Jahoba mangurupi nasida. Nang pesay ditudalhon nasida Jahoba, dang dipasobu nasida mangay na haciti. Sejarah pardalanan nasida do na patuduhon membuktikan bahwa naso masohot holong dohot asini rohani Jahoba ni nasida. Ido lapatan ni hata ni Jahoba na madok. Jala tung isema tudoson au majou di pabua mai. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Tudos dohita songon parmahan na mengadopi babiak panoro. Say naing dipolga dohita ala di kosomi portibion. Marjojor biar magohi rohata. Las rohata molo lam magudang yanak kota. Hape mabiar dohita taringot tu parnguluon nasida ala kenakalan remaja naung lam jorbut ditikina parpudion. Las rohata marianak doli-doli dohot anak boru. Hape mabiar hita pilit lakani anak dohot borutai. Kolat terlebak nasida sahat tujabu siap persikolaan dohot sian gereja mabiar hita. Las rohata marjabatan. Hape dibalik nilas ni rohai mabiar hita digati. Mabiar hita digeser sian jabatani. Las rohata roborngin asa mangulok kita sian ulaun. Hape mabiar hita mardalap borngin. Mabiar dinahulom, mabiar tubegu. Las rohata mararta. Hape dibalik nilas ni rohai mabiar hita mago artatai. Las rohata mardonga saripe. Hape mabiar hita masa perselingkuhan. Lumobi di partikianon. Mabiar hita di negarata aladang adong jaminan keamanan. Aladang stabil ekonomi. Mabiar hita ala lambarani jolma mangulahun korupsi. Mabiar hita aladang jongjong supremasi hukum. Marjojor biar manggohi rohata. Ditiki nagok biari di hita ro Jahoba madok. Unak kamu tahuton jala unang manodit-nodit. Dang riko behita mabiar ala ro debata madongani hita. Huria na hinaholongan ni Tuhata na perpudi ma na patuluhon. Jalo ota do pangurupion sian debata alani i tahatidak koma ibana. Disungguli bangsoi taringot tu sakap ni Jahoba na mamili nasida gabe bangsona. Ima asa gabe sitidangi nasida disude pabahenan ni debata naung ni ida nasida. Aka panogunoguon na jinalo nasida mamuka sian Misir. Aka halongangan na pinatupan ni debata di Misir marhite si Musa sahat tu parhorsihan ikon hati dakonon nasidai tu sadok portibioan.
Disungguli bangsoi makatidakon naso adong debata dukon ni Jehovah. Ikon hatidakonon nasida na hola Jehovah do mual ni hatuaon. Gabe si tidangi ido tohonan ni halak Kristen. Tahatidak do waso do habalgaon ni Tuhani ala nunga tadai pabahenan na dingoluta. Tahatidak tu portibion marhite parngoluon siapari paboa hola Jehovah na tatadda di bagasa Kristus do Tuhan si sobaon. Dijauhi ta gabe si tidangi asa tabaritahon denggan ni harajaon. Huria na hinaholongan ni Tuhata somalna molotadai haburjuon ni sadahalak sahi tabaritahon do itu dongata. Tasaksihon manang tahatidakkon tu dongata haburjuon ni Tuhani. Pamaritahonon na songonido nani igil ni debata siak kita. Di padan na ibaru saksi marlapatan sada halak naung manaksihon dohok mamereng namasa. Ala disaksihon namasai dihatidakkon hasit tongani tuna asing. Panidangioni rikot tu halak naganggu asapos rohana dihasit tongan ni nahina tahon nayo. Rikot panidangion di pengadilan laho pajongjokon hatigoran. Panidangion ni saksi do dipake hakim laho pajongjong hasitongan taringot tu sada pangalaho na patubu parkaro. Sian latar belakang na songonido rikot ni panidangioni. Rikot ni kesaksian ni na porsea di Yesus di portibion. Ala torop jolma naungganggu di Yesus si palua portibion. Disuruh hita makatidakon ibana. Panidangionido parbueni haporseota. Alani i tapatuduhom ma panidangioni marhite jamita pamudaion pangajarion dohot panogunoguon. Dakur rang riko ni panidangion perbalisme. Ay torop do halak na manada Kristus ala jamita na binegena. Ala pangajarion dohot pamudaion. Dang tarsirang ngolu ni si tidangi i. Sian parngoluon na si ganupari. Alani ido amang inang huria na hinaholongan ni Tuhata. Parangeta ido jamita na mangolu turuas na tahubasi. Parange ni si parjamita ido na parjolo dohot na gumogo manuaton jamitata tuna ubegesa. Gabe songon soara ni saring-saring madolo do jamita ni si parjamita na malo molo sodenggan parangena. Marisuang do jamita nai nang petabo. Alani ih tahatidako makristusi marhite pabahenan. Didok si Francisca Pan Asisi. Satu tindakan kasih jauh lebih lantang daripada 1000 khotbah. Holong ni Kristusi tahatidakon dakolam marhite hata jamita alai tapapatarma marhite hite pabahenata. Amen. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan de bata Jehovah amanami naung papatarhon hatam nabadiai tu tonga-tonga nami. Tuhan sungguli jala paingot tami maka muliatehon sude pangurupion ni tangammu na pinamasam di ngulu nami dungi margogo hami maka tidak koni tu na humaliak kami saliling di ngulu nami. Amin.